Хаҫат тӑрӑх ырра вӗренесчӗ, тенӗ чӑвашсен пӗрремӗш профессорӗ Николай Никольский. Вӑл никӗсленӗ Хыпар хаҫат ҫак халала 108 ҫул тытса пыма тӑрӑшать. Малашне ҫак сӑмахсене ҫӗнӗ редакторӑн тӳрре кӑлармалла. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн тата тӗп редакторӗн должноҫне паян Валерий Туркай йышӑнчӗ. Хыпар наци хаҫачӗсенчен чи аслӑ пичет кӑларӑмӗ. Хаҫат 100 ҫул ытла чӑваш пурнӑҫӗн тӗкӗрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗн пулнине, пурнӑҫ мӗнле улшӑннине хаҫат страницисенче пӗлме пулать. Чун апачӗ хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ятсемпе тухса тӑнӑ. Редактор тивӗҫне пурнӑҫлакансем те чылайӑн пулнӑ паллах. Мӗнле йывӑр саманара та Хыпара кӗлленме паман. Чӑваш пичечӗн историйӗнче 2013-мӗш ҫул республикӑри чӑваш хаҫачӗсемпе журналӗсем пӗр ҫемьене пӗрлешнипе асра юлчӗ. Медиахолдинг туса хуни вӗсене пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Паян Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекен 80 яхӑн корреспондент вулакан патне 16 хаҫат-журнал кӑларать. Пичет кӑларӑмӗсен лару-тӑрӑвӗ паян та ҫӑмӑл мар. Информаци ҫӑлкуҫӗ чылай пулни, редакцисен укҫа ӗҫлесе илме тивни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. 2014 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулта почта тӑкакӗсене бюджетран саплаштарманран ҫырӑнтару хакӗ чылай ӳсни те никама та савӑнтармарӗ. Хаҫат-журнал тиражне упраса хӑварма журналистсен пысӑк ӗҫ тума тиврӗ. Ҫак йывӑрлӑхсене вӗсем малашне ҫӗнӗ редакторпа Валерий Туркайпа пӗрле татса парӗҫ. Паян унпа ӗҫ коллективне информаци политикин министрӗ Валентина Андреева паллаштарчӗ. Хаҫатӑн редакторӗпе Алексей Леонтьевпа авӑн уйӑхӗнче контракт тӑсман. Кун хыҫҫӑн информаци министерстви конкурс пӗлтернӗ. Унта тӑватӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра издательство ҫурчӗн директорӗн ҫумӗ Геннадий Максимов, ял хуҫалӑх министерствин пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Александр Кириллов, Самант пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Петр Михайлов тата Ҫеҫпӗл фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай. Валерий Туркай хӑй вӑхӑтӗнче «Ҫамрӑк коммунист» хаҫатра ӗҫленӗ. Вӑл СССР писателӗсен союзӗн членӗ, республикӑри ҫыравҫӑсен союзне ертсе пынӑ. Пӑхатӑп та сирӗн куҫӑрсенчен куратӑп, эсир темле шанчӑк куратӑп куҫӑрсенче. Лайӑх кашнине пырса тивекен ырӑ улшӑнусем пуласса шаннине куратӑп. Ӑнланатӑп, мӗн тери пысӑк яваплӑх ку. Журналистикӑпа ачаранпах ҫыхӑннӑ пулсассӑн та ҫапах та ку тивӗҫ, ку ӗҫ вырӑнӗ, ку вӑл урӑхла кунта эс пуриншӗн те яваплӑ. Эс лава мӗнле туртнинчен нумай килет. Ну, ҫӗмӗрместпӗр ним те, аркатмастпӑр. Ҫапла вӗт-ха, вӑл пирӗн валли мар, ҫӗмӗресси, ватасси. Анчах та вӑхӑт хушшине кура улшӑнатпӑр, ҫӗнелетпӗр. Ман шутпа, пирӗн вӑй-хӑват ҫав тери пысӑк. Эсир пурсӑр та пысӑк профессионалсем, ӗҫлеме пӗлетӗр, ӗҫлеме ӳркенместӗр. Вот, шанатӑп эпир пӗр ҫемье пек ӗҫлесе пурӑнасса малашне. Пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ ертӳҫӗпе пӗр чӑмӑрта, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлессе шанаҫҫӗ. Сарта Валерий Владимирович сана патшалӑх шанса пани питӗ яваплӑ ӗҫ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Шутлатӑп. Эпир кунта пурте пӗрле пӗлетпӗр. Пирӗн коллегӑсем тоже пӗрле калама хозяйстве питӗ пӗлсе ӗҫлеҫҫӗ. Аван пурте. Киле-ҫӳре ним те пулмасть. Пӗр тутара пӗрле ӑнланса пулӑшса ӗҫлесен, эпӗ шутлап, хаҫата халиччен вӗлле кӑларса пур та, юлашки эрнесенче уҫсенче калатпӑр, татӑрлать майсем пур. Ҫапах та пирӗн пӗр шухӑшлӑ пулмалла, пӗр чӑмӑрта пулмалла, ара ӗҫ ҫавӑнпа та ӑнӑҫу. Кирек кам килсен те пирӗн хамӑрӑн ӗҫе тумалла тесе. Вот ҫав вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗнле каланӑ пекех, тиражне тӑвассипе, лайӑх материалсем ҫырассине те ӑна тытса пымалла. Эпир халь мӗнле ҫул-йӗрпе тӑрмалли ҫул хушшинче, ҫул ҫав ҫул-йӗртен пӑрӑнмалла мар. Эп ҫавӑн пекех каларӑм ун чухне. Кирек кам килсен те. Пире никам та килсе туса памасть тираж. Пире хамӑртан килет. Халь вара пӑхаҫҫӗ тиража, тираж пулать пӑхсан тӑрсан хаҫат вӑйлӑ пулсан. Хаҫат ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Хальхи вӑхӑтра тиража сыхласа хӑварасси тӗп ыйту. Ӑна валли редакцири мӗнпур тытӑмӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.